termina e ultimo parti di opleiding di studioverhoor di muchanan menor di edad. Mi ta hopi satisfecho cu e hecho ey. December tabata tin e parti teoretico y awor aki na nan a caba cu e parti practico. Full jeugd en zedenpolitie ta certifica awor aki. Banda di esey tambe psicologonan di OC, Orthopedagogisch Centrum, pero tambe Voogdijraad tambe a sigui e curso aki. Un momento hopi importante y a caba hopi bes a wordo treci padilanti e parti di mas importante pa atende cu e aspecto di abuso sexual ta e investigacionnan cu ta wordo conduci. Orde van Advocaten mes den un reunion a yegi bisa nos na Parlamento cu locual nan ta haci ta nan trabou, nan ta purba di desacredita e investigacion cu ta wordo conduci. Ke men a base di e inversionnan aki bo ta percura pa bo investigacion cu bo ta haci por ta mas hermeticamente cera. Mi mester bisa cu tin diferente otro pasonan tambe cu nos ta tumando, asina Ministerio Publico ta bay emiti dentro di poco un aanwijzing nobo pa loke ta e parti di opsporing ora ta trata e casonan aki specifico. P'esei mi ta contento tambe cu por a mira dos fiscal tambe presente ayera ora a entrega e certificadonan na tur esnan cu a participa na e curso aki. Kinterview ta un organisacion renombra riba e materia aki, profesionalnan cu tin hopi aña di experiencia riba e tematica aki y nan ta duna e tipo di cursonan aki tambe na Hulanda pa certifica polisnan Hulandes. Banda di esey tambe ayera a splica tur e personal tambe cu a ricibi nan certificado cu ya caba a cumpra tur e materialnan nobo pa nos por ekipa e studio verhoorruimte ku kameranan nobo pa asina tambe bo por ta compliant ku regla i normanan internashonal pa ora bo presenta un kaso dilanti un hues bo por ta sigur ku e kaso ta un kaso solido na mi a mesi. En total ta tin 12 persona ku a haña nan sertifikado ku mi ta kere awor aki Aruba tin sufisiente na mi pone asina personal pa por atendé ke tipo di kasonan aki. Ta hopi importante tambe i mi kier agradesí tambe señora Daphne Tecklenborg ku ta enkargá entre otro ku e Family Justice Center pa organisá esaki. I ya kaba ayera nos a kombersá kaba pasobra ta importante tambe no djis pa duna nan e kurso awor aki pero tambe pa perkurá ku e añanan nos dilanti konstantemente nan keda haña e trainingnan nesesario pa nan por keda up to par manera nan ta bisa riba e temátika aki.